On omeme atecuisme. Nimilla sen atecuishuehue uan ocse atecuisconetl. On atecuishuehue quisaya itel ixhuicatl. On paxalowaya tlahtlatenco. Ihcuaquitaya on atecuisconetl quitlalcahuiyaya. Uan cuitlapan tohtocaya. On atecuishuehue melac nohueyimatilla. Nimachquimatilla canochipa ihcuaquisaya no quisaya on atecuisconetl. Los dos cangrejos. Érase una vez un cangrejo anciano y otro joven. El grande salía del mar a pasear por la playa. Al verlo el cangrejo chico abandonaba el agua para ir tras él. El cangrejo grande se creía muy importante y ni se daba cuenta que siempre que salía lo hacía también el joven. Se tonahli xicapaxalos tinemilla oquitak ica on atecuisconetl itech yaya. Oquitak ica xcuahtli nehnemilla. Man oquihli: Notahtzin, tlinon nechteneuilisqueh on tlacameh, tla nechitah nechuicatiu sen atecuisconetl yan nacasnehnentiu. Xueya nican. Tinehnemi san temohtihli. On atecuisconetl onahman sanoye niman oquihli: Nicnequi ninehnemis melahqui. Xnechitititeja. Iccuahtli nehnemi ken nehnentiaya. Mantlinon on atecuishuehue nehnemilla ken yeja. Oquihtoh on atecuisconetl: Tehuan otinehnemi ken neja. Tla ticnequi nehua maninehnemi melahqui, tehua xpeua xnehnemi melahqui. Un día, mientras daba uno de sus acostumbrados paseos, se fijó en el cangrejito que iba a su lado. Dándose cuenta que su compañero andaba de costado, le dijo: Dios mío, ¿qué dirá de mí la gente si me ve acompañado de un cangrejo que camina de lado? Vete de aquí, caminas de una manera horrible. El cangrejito se entristeció mucho y le dijo: Quiero caminar derecho, enséñame tú. Para conseguirlo, se quedó observando el camino de su compañero. ¿Y cuál fue su sorpresa? Que el cangrejo grande caminaba igual que él. ¡Oh!, dijo Cangrejito. Pero compañero, ¿y si tú también caminas como yo? Si quieres que yo ande derecho, lo mejor que puedes hacer es empezar por andar derecho tú. On caxtiltlatzihqui. Nemilla se tonahli, se caxtilhueyi niman ocse pitentzin. Caxtilhueyi quinequiya ca on caxtilpitentzin maueli nochi tlin uelis quimatisqueh on caxtilmeh. Ihcuac oahsic tlahcoiuan,
Castilhueyi quihliaya on castilpitensin. Matitocuicatican castiltzin. Matictemachiltican camostla uña se cuaglitonahli. Chicayesco on tonahli cualtetzin. Nigneki inyewahli ninosewis. Quihtowaya on castiltzin nimanxocnoliniaya. Cuacotlanes castilhueyi quixtomihliaya. El gallo perezoso. Había una vez un gallo grande y otro chico. Gallo grande quería que gallo chico aprendiera todo lo que deben saber los gallos. Al llegar la medianoche, gallo grande decía a gallo chico: vamos a cantar, gallito, para anunciar que mañana hará buen día, mientras llega el día hermoso. Quiero la noche en reposo. Murmuraba el gallito y se quedaba quieto. Al amanecer, gallo grande explicaba: Castiltzin, Xpatlani, Pantlahli, Xmomelahcatlali, Xmomatlapalpapatlatza, Huaxmocuicati, Kikiriki, Yequisa son tonahli. Tla un matlapalme, Quiselia niman, Cualotla, un castil ihcuactona. Tlanquis tlahtowiyaya un castiltzin huan xnocuicatiaya. Cuac tlahcotonahli castilhueyi, Quitztiquisa. On nosentlaliaya neilhuicac, un castilpitensin. Xquita. On moxtli. Noneki tiquinmachistilme un tlacame cain yewahli quiawis. Tla quiawis, manopahpatzo yanquistinemi quiahuac, cuac tlayoua. Quihtowaya on castiltzin, canochi yemanca tlahtohli. Se yewahli castilhueyi y caina mohtil o quihto: Gallito, vuela al suelo, colócate con firmeza, bate las alas y canta kikiriki, porque ya va a salir el sol. Abrir las alas enfría y enferma al gallo en el día. Rezongaba el gallito y no cantaba. Al mediodía, gallo grande, viendo las nubes que se amontonaban en el cielo, aconsejaba a gallo chico: mira esas nubes, tenemos que prevenir a los hombres que esta noche lloverá. Si ha de llover, que se moje el que ande fuera de noche, decía el gallito con mucha tranquilidad. Una noche, gallo grande, alarmado, dijo: un ostotzin nanica quistinemi, noneki ticmohmohtisque, xmocuicati chicahuac, castilpitensin. Co. Huan castilhueyi onocuicati chicahuac, otlachixque un cuanacame, otlacuahque un chichime, huan ostotzin oquistiquis notlalohtiu. Nimantehua oquintlahtolti tlaihcon on castilpitensin. Tinechpalewis matitlahpiyacan onpiyoncahli. Castilpitensin xonauatl, san oquitlapo se ixtololo, huan nimantzin oquitzac niman xoc onolini. Castilhueyi sa cualanticacta, ocontilan
oncaxtilpitentzin ipan ikuanepantla, uan okontlajkal ipan kalpan nehnemiloyan. Ipan kalpan nehnemiloyan onokau tlajkaltok oncaxtiltzin. La zorra anda por aquí. Tenemos que asustarla. Canta fuerte, gallo chico. Cocoriquí, kikiriquí. Y el gallo grande cantó tan fuerte que despertaron las gallinas, ladraron los perros y la zorra salió corriendo. ¿Y tú? Preguntó entonces a Gallo Chico, ¿no tienes que ayudarme a cuidar el gallinero? Gallo Chico, sin responder, solo abrió un ojo y luego lo volvió a cerrar y se quedó inmóvil. Gallo Grande, muy enojado, cogió al Gallo Chico por la cresta y lo echó a la calle. En la calle se quedó tirado el gallito. Ihcuacne ilhuicac Opetlán, un tonahli otemoco calpan, niman okinexti oncaxtiltzin. Yetimisixmati, sano yetitlatzihki. Caxticnequi titequitis, timiscuepas, ken se caxtiltepostli. Un yaxanehcau okisichan, caixyaspan itequiu uan oquitac ne pantlahli un caxtiltepostli. Cuahli cauquinexti in caxtil, oquihto. Nictlalis itechon tepos ajacanehnex cayan. Icuatipan ontiopancahli. Un ajacatl maquillehyewal nemiti uan matechihli canicatlapizza. Uan quinohnos niman oquihli. Xpaki, tine mistlacpac, mistlawilwis un tonahli, uan un sacanochi itlawil mistlapalwis cachichiltic, mistlapachos un pipitic atzintli. Xpaki, sanoya titlapalewis. Yantlin un caxtil xquichiwaya, quichiwa aman, nochi tonahli. Cuando en el cielo brilló la primera claridad del día, la aurora bajó al pueblo y encontró al gallito. Ya te conozco, eres muy perezoso. Como no quieres trabajar, te transformaré en un gallo de hojalata. El compañero salió de su casa para ir al trabajo y vio en el suelo un gallo de hojalata. ¡Qué bueno que encontré este gallo!, dijo. Lo pondré en la veleta de la iglesia para que el viento lo haga girar y nos diga en qué dirección sopla. Y hablando al gallo, agregó, alégrate, vas a estar muy alto, te iluminará el primer rayo del sol y el último te pintará de rojo. Te cubrirá de gotitas claras la lluvia. Alégrate, vas a ser útil. Lo que el gallo rehuía lo hace ahora todo el día. Hemos escuchado hoy los relatos de Juanita Millán Matías, escritora, intérprete, traductora náhuatl, originaria del estado de Guerrero.